2, 1, 7, 7, Dadah. Jangan lupa jangan lupa juga ya. Asal Gasruk dan Pian Lina TV mempersembahkan. Modalnya banyak nggak tante? Ya lumayan lah 3 juta. Lu? Wih, gue udah jackpot dong gue. Lihat dong modal gue tuh. Makanya malam ini gue mau tambahin dulu nih buat tenang aja, tenang. Udah cepet lu. Udah lama lu. Sabar apa ya dikocok. Udah tuh potong. Kocok tuh potong sama lu deh. Ayolah, tuh 2 dah tuh. Masih banyak. Ya udah. Tersangka curang lagi gue. Udah. Gaple Pak. Gue bandar nih. Gaple aja bandar lu. Hah? Main bandar apa main gaple nih? Ya, serah, udah gue bandar ya, kartu 2 ya. Udah dipotong nih. Iya. Masang berapa? Udah pasang cepet. Iya. Berapa gope nih? Gope. Udah dibayar sama gue, pasang berapa? 3, 4, 5 tuh. Lu udah pasang, ada di tengah gue bayar. Pasang masing-masing lah, masa begini. Lu kemana digabung atuh aku. Lu gope. Ya tante gope. Iya. Lu gope. Iya gope. Gope nih punya lu gope tuh. Iya. Ya udah nih. Nah, udah buka. Iya. Nggak mau bener, mirip orang mandi. Dan ntar dulu ngapa lu? Waduh, banyak nih piritan. Udah cepet. Jalan po. Buka lah, buka. Sabar. Buka di sini. Ada satu banyak. Buka semuanya, lu pada bisa main sih. Bisa tuh. Lu berapa? 4. Lu tante berapa? Si kayak gua 1 bandar. Potongan siapa sih? Lu berapa? Gope ya, yang ada di sini nih. Gua bayar ya. Iya, gope udah punya gua gope. 1, 2, 3, 4, 5. Tuh cash tuh. Iya, cash lu. Ya punya gua gope sama. Gope. 3, 4, 5. Nah, lumayan tuh, lumayan. Ayo lagi deh. Lumayan, ayo kocok lagi, kocok lu. Ambil tuh tante duitnya, ntar ke gue lagi. Ambil lagi nih lagi. Tahu. Umpetin duitnya ntar waktu ada gerebegan apa. Jangan digelar begitu. Kan kalau gerebegan kita cepet lari. Pastilah. Lu mau ngumpet di mana? Nah, makanya itu seneng ntar mah gua mau kabur gue. Lah, gua ngikut. Udah jangan ngomong banyak. Iya, gua pasang gope lagi deh. Nih, buset. Nih, tuh gua gope ya. Gua 600 tuh udah lah. Tuh gope. Naik-naik gope mulu. Gope, gua tante lumayan. Udah gaji lu ya, men. Lu main ini udah gaji lu. Ya lumayan lah buat gua gope. Kalau main judi tuh mau naga-naga, mau putih-putih. Ih, gua kalau udah segini mau apa kata? Ya udah deh. Iya, biarin aja dia mah. Potong lu tadi lu yang motong. Coba gua potong. Gua yang motong ya, nih lihat ini gua motong. Potong-potong kayak tuh. Oh, potong dah. Biasa potong kue sih. Udah tahu aja gua tukang kue. Potong leher. Ember. Ya, bisa. Pot, angkat. Pirit. Ai, mampus lu bandar. Ih, mantep ini mah kartunya. Ini wangi. Paling lama dia doang nih. Wangi gua. Gua pirit dulu kali. Dah, liatin aja dulu siapa tahu. Lu mirip apa picak sih, Po? Ya, matanya gitu amat. Kan mau gua liatnya. Kagak bakal berubah. Kalah lu. Ya udah, coba. Dibayar sama gue cepet. Iya, ayo. Turunin. Coba lu. Masa gua nar duluan? Nih gua 9 tuh, Po. Double. Cakep tuh punya gua juga. Lu berapa? Lihat dong. Lu berapa tuh? Lu bisa ngitung gak sih, Po? 12. Oh iya. Lu tahu. Iya, 12 lah. Lu berapa? 2. Ya. Lu kalah dulu. Lu kalah dulu. Awas. Gua kalah dulu dong, double kan tuh. 600. Berarti kalah dong gue. Berapa? Gua 600 dong tuh. Nanti gua kalah dong. Ya udah diem kalau kalah. Kali 2. Lumayan 12. Ya, 12 dong. Berarti 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tuh gua bayar tuh. Keren, cakep. Oh, duit gua masih banyak nih. Iya, gua percaya. Ntar lu pinjam sama gua. Aku masa yang minjem sama main juga. A few moments later. Aduh, gua mau berak ini air habis lagi. Tukang air ada nggak sih ya? Aduh, gue pengen berak ini nggak ada air. Air, Bang! Jalan doang nih tukang bakso nih. Aduh, gua udah berhenti minum. Aduh, pusing gua. Aduh, gua kalau begini nih udah bahaya nih. Bawa gerobak. Bang bakso sialan doang nih, aduh. Udah gua bawa gerobak. Aduh. Aduh, puyeng kepala gua nih. Aduh. Bang, air bang. Sini, gua minta air nih. Gua beli air, gua mau berak nggak ada air. Kenapa lu seleyang-seleyang mabok lu? Itu bu, tukang bakso tuh, aduh, saya udah. Gua beli air, lu jangan mabok-mabok terus. Iya, gua mau berak nggak ada air. Gua gemes nih. Iya. Cepetan. Ih, gimana sih lu jualan air mabok kayak banyakan duit aja pakai mabok-mabok segala. Cepetan, cepetan. Kosong ini. Gimana sih lu bawa air tapi nggak ada airnya, kosong. Ayo jangan mabok aja. Cepetan, cepetan. Gua mules nih, sakit perut nih. Cepetan. Oh, ini ada nih makanya nih, Mam. Ya udah angkat. Gua nggak ada pengen berak banget. Aduh, Mak. Aduh, kosong, Mak. Ah, gimana sih lu jual air, katanya bilang jualan air tapi kosong. Aduh, gua udah Mak, habis, Mak. Airnya, Mak, nggak ada lagi. Mana gua pengen berak lagi, lu udah habis. Gimana ceritanya lu bawa gerobak Ini nih tukang kosong, bakso lu nih, dasar aduh. lu mabok lu. Cepetan lu gimana sih cari air? Gimana katanya lu langganan gua tapi cepetan, cepetan, nyari, nyari, nyari. Ah, lu payah lu. Gimana sih langganan mbak air nggak ada airnya, dasar lu tukang mabok lu. Mabok melulu sih lu jadi orang lu. Aduh, Mak. Ya, Mak, ntar sampai lagi, Mak, ya. Udah cepetan, gua udah nggak kuat nih. Iya, Mak. Gua tungguin lu, awas lu kalau nggak ada setengah jam, awas gua Iya. samperin lu ke tempatnya lu ya. Iya, Mak, iya, Mak. Lu gimana sih ceritanya jualan air? Cepetan, gua berat nih. Wih, warna apa nih? Hah? Aduh. Wih, mati ini. Aduh. Aduh. Itu angkat. Apaan sih ini? Lu orang lagi main lu. Lu ngapain? Bang. Lu rese nih. Bangun aja mana gua kalah. Rese ya. Rese aja lu. Kok bang di mari lu. Mabok kali ya? Oh, siapa sih, Po? Mabok. Siapa ya? Ya ini mah tukang air. Oh, Langganan gue ini. Oh, tukang air. Dah lu tukang air. Lu ngapain mabok? Mabok ya. Tukang bakso sialan dia. Iya, kenapa lu? Lu nggak jelas begitu lu mabok. Mabok apa? Air kendi kali ya? Mabok lem ya? Mabok lem lu. Jangan muntah di mari. Malu-maluin aja lu, nggak ada apa-apa lu. Gua aja takut lagi main. Emang dia hobi mabok? Rese, ih, begitu kerjaannya dia mah. Tiap hari kali kalau lagi pusing kan gitu dia mah. Air lah. Udah angkat tuh. Pada minum lagi ya? Minum ya. Lagi main. Kenapa? Gua lagi main. Ngajakin ya. Lu lihat nih kartu. Iya. Lu mau ngapain lu? Minum ya? Hah? Minum. No, minum empang no. Lu malu-malu. Coba bang dong, Bung. Malu-malu. Lu mau ikut main? Dah. Lu mau ngapain? Dah, lu mau ngapain? Wah bener. Wah rusuh dia. Minum main sih lu. Main apaan Lagi lu? main, lu lihat ngapain gue? Lu ngapain? Lu ngapain lu? Ya lu mau ngapain? Lu lihat tuh. Main Kartu lu apa? lihat, lu lihat. Aduh. Ah, ya elah. Ya Lu bangun elah. nggak? Lu bangun Ya, nggak? ya, Lu ya, dulu, ya. dulu. Ya, Dulu, gua dulu, dulu, pikir. tante, tante, berantakan Ya, tuh. Ya. Ya, lu bener-bener ya. Mabok lu rese, Bang. Gila, bener lu, Bang, lu. Oh, ini bininya tahu dia mabok. Tahu lah. Gue ikut. Eh, Ikut lu apa kan lu? Yang ada aja rusuh. Gua nggak ngajak lu. Eh, dah lu malu-malu. Oh, tuh kayak megang duit aja lu. Duit kagak lu. Ada gua ada. Ada berapa lu? Mana coba lihat duit lu, mana lihat duit lu. Main-main aja lu. Duit lu. Ya lu keluarin dulu duit lu main tapi lu cuma nanya doang, main-main doang lu. Tenang aja sih sama gua, weh. Manfaatin. Udah biarin. Lu punya modal berapa lu? Banyak juga. Lu ngapain? Awas, ya, lu. Ya, lu ngeluarin duit aja begitu lu. Ngeluarin duit kayak ngeluarin ilmu lu. Iya lu. Ya keluarin. Keluarin. Gua aja Nah, ini berapa lu banyak. emang nih? Ini berapa lu? Eh, dah. Lu dompet lu aja. Eh lu habis ada, maling lu ya? hitam. Lu habis maling lu ya? Bang air duitnya banyak banget. Eh, Lu amat sih. Malu-maluin. Udah mana bagiin gua? Ya, Bagi, kocok, kocok dulu. kocok dulu, Kocok dulu, ya. tunggu. Lu Iya, belum gue kasih kartu. Tuh, ah, gue pengen jackpot ada elu tuh, ah, tuh. Bikin rese Rese aja lu. nih. Jadi bang, gue bagi. Pasang. Pasang lu pasang berapa? Tante juga pasang, semua pasang Iya, di mari. gua tetep Lu berapa? lah nih. Lu cepet ya buat beli rokok itu mah cepet doang. Eh, gua Pasang, 600 Pasang nih. tuh yang banyak. Nih. Gini aja. Pasang tuh yang banyak. Udah segitu. Ini cuma 100 doang, ini cuma 100 doang. Iya, iya. Dulu. Udah, lu taruh gua aja. Gua kocok nih, lama bener lu. Iya. Lu kelamaan lu. Potong, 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 potong. Lu mau potong apa lu enggak? potong. Lu bisa nggak Lu bisa motong enggak? Nih potong. Tuh gua potong tuh. Ye, potong apaan? Ini kartu, ini kartu. Lu gimana lu? Gua bingung, Lah, main sama mabok. lu. Lu Iya. rusuh lu. Lu mabuk mau main Udah ini. duit lu sini. Iya, bagiin aduh. Lu ngapain? Bagiin apaan? Lu nggak bawa sembako gue. Eh, dah. Tuh, kartunya tuh. Kartu lu. Ambil kartunya tuh. Ambil. Tadi gua pasangan gua mana pasangan gua? Ini pasangan lu. Ini punya gue ini. Pasang-pasangan apa lagi lu? Tahu lu rusuh lu. Iya, nggak bakal gua ambil. Eh. Ini angkanya mana lu? Apaan lu nanya apaan sih? Ya rusuh lu. Kosong. Ya. Eh, lu lihat ke sono, lu lihat ke sono kosong, lu kosong, lu kosong. Kosong no. Eh, lu lihat ini terbalik. Terbalik lu. Orang mabok ini mana tahu. Tuh, gua satu. Iya lu bang, lu satu bang ya gua. Goblok. Mampus lu kalah lu. Kalah lu. Mampus lu kalah lu. Ya, lu. Gua tujuh. Ya, lihat tuh. Gua tujuh. Tuh, Lu kalah lu. tuh bandar Q tuh, bandar tuh. Lu kalah lu. Lu kalah lu. Tuh. Gua yang menang Mana ya. duit lu kasih lagi. Menang gua. Eh, dah. Eh, lagi, pasang. Lu yang kagak jelas. Lagi. Eh, lu kalah. Mabok nih. Main. Eh, lu masang berapa Mana lu? kartunya? Ya. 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 Ya, rusuh. Sini lu. Ya, Pasang, rusuh. cepet. Ayo dong lu keluarin aja Mabok duit gua lu. ceburin ke kali lu. Kosong dong. Ye, gua udah masang lu. Ini gua pasang Nih, tuh. duit gue nih. Tuh. Eh, Lu pasang. Pasang lu berapa Nah, lu? itu dong yang gua Itu, demen. cakep. Lu ngabisin nih. Ini uang gua. Iya, lu ngabisin. Gua tahu. Udah jangan dipegang. Udah gampang. Eh, keluarin. Semuanya aja. Eh, semuanya. Eh, ini ada selembar lu, 100.000 nih. Eh, keluarin, Ini. keluarin. Ini buat beli. Taruh. Udah jangan mabok lu. Aduh. Udah, kacang. Iya. Beli kacang, beli kacang, beli Udah kacang. nggak apa-apa dia mau. Beli kacang. Udah nggak apa-apa. Iya, Udah beli lu kacang ya. cepet kasihan beli dia. kacang. Dia buat Oh, iya, ongkos gua dia. ngerti, iya, Buat iya. besok kali. Udah Buat nih besok ya? cepet tuh. Ini buat Taruh anak tuh. lu itu. Udah. Mana? Itu. Ini dia nih mata lu nih. Tuh. Mata lu melotot. Mata. Udah, mata udah sutur lu. Ah, gua juga ikut Ya mabok. ngomong gak Sialan tuh, jelas Bang, ya. tukang bakso, Bang. Sialan kenapa Iya, lu? lu kenapa Kenapa lu, Kang tukang sama bakso? tukang bakso lu? Sama-sama tukang lu. Iya. Kenapa? Tukang Kenapa? lu, Kenapa lu ribet nanya ya lu. tadi? Gua pikir minum apa dong? Iya. Lah, tuh apaan Terus emang lu tadi lu dikerjain minumnya? apa lu minum apa lu? Minum. Ah, Ciu. terus lu- Gua bentar lu. Iya. Enggak, dia cekokin tukang bakso kali. Oh iya pasti cekokinnya apa? Bukan cekokin kali Bang, dia Duit mah pengen lah, lu mau abang lagi ngapain pengen dia lagi lu? pusing dia. Orang tiap hari mabok dia. Dah. Eh, lu mau potong nggak tuh? Itu, lu mau potong-potong Potong nggak? tuh. Ya, gua Potong aja, sini. potong. Potong kue. Potong. Potong nih. Eh, Lu potongnya gimana? Eh, lu. Ya, lu. Ya apaan Ya, sih? Apa ya. dibagi-bagi gini? Ya, ya, ya kok gua kagak demen dah lah. Orang mabok. Iya, lu malu-maluin gua lu. Tuh duit lu tuh Jatuh, mabur nu, tuh. nu, nu. Eh, dah. Duit lu tuh mabur tuh. Ambil tuh. Udah tuh pasang tuh lu banyak tuh pasang Lu lu tuh. mabuk ngapain? Eh, Ini duit lu. Ambil duit itu. Satu angkat. Ambil. Ambil. Wih, kurang satu nih punya gua nih. Kurang apa? Ini. Satu lagi. Ini. Lu ketinggalan, lu ketinggalan, lu ketinggalan. Po, jangan curang, Po. Gue kagak Aduh. curang, lu ngambilnya aja kagak bener. Gimana lu? Puyeng. Lu yang mabuk, gue yang stres. Tuh, Po. Lihat, nggak ada kan? Lu terbalik lu mabok, lu gimana ceritanya? Yeay, nih, lu gini nih, nah lu gini tuh, lu baru kelihatan tuh. Baru tuh mata lu jelas-jelas. Ke mata lu, ke mata lu, ke mata lu. Ke mata, ke mata, Iya, ke iya. mata. Tuh ke mata, ke mata, ke mata, Ke mata. Nah, Lu ke mata tuh, mata lu tuh lihat tuh. Ya. Berapa lu? Kelihatan kan lu ada berapa tuh? Tuh, lu banyak kah, apa Oh. berapa? Banyak. Ini mata gua nih bingung nih, puyeng kepala gua nih. Ini kok ada banyak amat ini. Mata lu puyeng. Lihat dah. Kok mata lu puyeng? Aduh. Ini Nggak 200 jelas. Mata lu kali yang puyeng. Ini 200 nih. Jeblok itu Pala jeblok. lu. Iya, pala lu 200. Nah, lu jebot, lu Ya. jebot. Lu Ya, bukan 200 gitu. itu, lu jebot. Ya. Udah lu kalah, lu kalah, lu udah kalah, lu udah, diam, diam. Bego, bego. Orang kiu. Orang Nih, lu kalah, lu kalah, lu kalah. Udah lu kalah, lu kalah. Lu tinggal gua nih. Ah, ini berarti duit gue dong. Kalah ya, lu. Gua 8, gua 8. Nih, ini gue berapa nih ah? Kalah Bang, gua menang tuh. Gue 5 nih, gue 5. 5, gua 8. Udah lu jebot udah. Ya, Ya lu jebot kalah. Lu kalah ngapain? Udah kalah. Ngapain? Ngapain udah keluarin ada nggak lu? Kita pulang dah. Ah, rusuh dia. Lu kalah, lu kalah, lu kalah. Ah, males lu. Ah, Lu ngeladenin datang orang kalah doang lu. begini. Datang cuma Bikin kalah rusuh. doang Ayo, kan lu. kita pulang ya. Ayo. Mabok mau main. Mabok lu main lu. Mabok mending ngaji. Tahu lu dipanggil no bini lu. Eh, no. Bang, tinggalin, tinggalin. Ayo kita kabur ya, cabut ayo kabur. Ayo bang. Gua beresin dulu. Ngapain dia? Lu. Iya, pulang. Udah menang, Po. Lu. Mabok aja lu kerja. Mabok aja lu kerja. Asal gasruk, kita happy happy. Jangan lupa tonton konten kami. Marilah kita semua bernyanyi untuk menghibur hati.